Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Pa ulendo opitirira kupempherera abale ndi alongo amene tikuzunzika ndi matemberero ku dziko lapansi. Tikuyenda koma mobwerera mbuyo, tikuganiza koma mobwerera mbuyo. Achichewa anati angakhwesi, kutanthauza kwake nkuti zosayembekezeka, zodabwitsa, zomaona kuti chilichonse chilipo chimene chikanandipanga kuthekera kuti ndipambane mmoyo uno, koma sizikutheka angakhwesi. Chofanana ndi mwayi, koma sichili mwayi ayi. Chofanana ndi mdalitso, koma si mdalitsonso ayi. Kuzenda koma ndi temberero. Inde temberero ndilosautsa kwambiri. Tikamawerenga malemba timapeza mmene mndandanda wa matemberero ndi zochitika za anthu otembereredwa zidzaonekere. Ngati anthuwo azasempha, tikunena kuti matemberero amatha kuchoka kwa Mulungu. Ngati simukumvera, mumatha kuzitemberera nokha, mumatha kutembereredwa ndi anzanu, mumatha kutembereredwa ndi mdierekezi mwini wake ziwanda kudana nanu nkukuyikani pansi pa temberero kuti iweyo suzaona shuga, suzamuona adi shuga, ngakhale mutapanga zoyenera shuga, koma shugayo simuzampeza. Pamachitika zinthu zolekanalekana zimene anthu timazunzika nazo. Koma tsopano tikayang'ana ndi chidwi tikupeza kuti Mulungu ali ndi njira zimene angapulumutsire anthu aja. Lero pamene ndili pa ulendo opitirira kutchula dzina limodzi limene likugwa m'matemberero, masana ano ndikusowesedwa mtendere ndi verse number 65 ndi 64 ya Deuteronomy chapter chake cha number 28. 64 ikunena kuti ndipo Yehova adzakubalalitsani mwa mitundu yonse ya anthu, kuyambira malekezero a dziko lapansi kufikira malekezero a dziko lina. Ndipo kumeneko mudzatumikira milungu ina imene simunayidziwa inu ndi makolo anu, ya mitengo ndi ya miyala. 64 akuti ndipo Yehova adzakubalalitsani inu kwa amitundu yonse ya anthu aku dziko lapansi, ndipo mudzakhala m'manja mwa alendo osakuyenerani pa maonekedwe anu. Temberero limatumiza munthu kukakhala mulendo pa mtundu wa anthu osayenera ndi iye. Temberero limakakuponya kumalo kumene mwachipongwe kulankhula si taipi yako. Iweyo nkumadabwa kuti ndili pakati pa anthu otere chifukwa temberero limakakuponya pamalo pamene iweyo si taipi yako. Musayiwale kuti tsiku lina minyama yakuzitemberera yekha inakhuza fanizo la mwana wolowerera, amene m'mafanizo amanena kuti adakaziponya ku makola a nkhumba, na akadyesa nkhumba, na akadya gaga ndi zotoleza za m'mapoto a nkhumba. Temberero limakakuponya pamene si taipi yako. So 64 akuti Yehova adzakubalalitsani mwa amitundu yonse ya anthu, kuyambira malekezero onse a dziko lapansi. Adzakubalalitsani kukupititsani m'malire a anthu amene si taipi yanu. Tione chinthu chimenechi, chibalaliko chokakhala m'manja mwa anthu amene sayenera. Munthu akalengedwa akamayenda mu mdalitso, amayenda m'manja mwa mdalitso, anthu odalitsika, anthu atsogolo, kukupitisa pa anthunso atsogolo. Chimodzi mwa chizindikiro cha temberero ndi mgwirizano umene lero muli nawo ndi anthu. Mukucheza ndi ndani?
ndi chimene chikundisowesa mtendere masanano. Mukucheza ndi anzanu otembereredwa, mukudya za temberero, mukukhala pansi pa temberero. Ena sindife otembereredwawo ayi, koma tili m'manja mwa anthu otembereredwa. Tikudya za anthu otembereredwa, za anthu amatsoka. Inuyo munamva kuti chuma chimene lerolo anabwera kuzafunsirira banja pa khomo panu moshayina ndi chamasiye. Mkulu wake wa Mnyamatayi anafa mwazizizi, ndipo mwazizizi akukhuzidwa atwawa ndi imfa ya chimwene yawo. Ndi anapanga inherit chuma chimene ali nachochi, ndi chimene abwera kudzanyengera inuyo mwavomera kuti mukakhala mmodzi mwa anthu apa banjapo kamba kakulondola mtendere uwu kubalalika kukaziphatika m'manja mwa anthu a mitundu ina amene sakuyenda pansi pa dalitso koma kuyenda pansi pa temberero. Inu mukukapanga mgwirizano ndi anzanu otembereredwa, mudziyang'ana anzanu mucheza nawowa amadza kutengani inde bambo pa galimoto deire. Samalani kwambiri, chifukwa Mulungu sangakudalitseni mpaka mutalekana kucheza ndi awawa. Awawa mucheza nawowa ndi amene akutsekereza mdalitso wa mwayi wanu wa inu, chifukwa awawa ali pa tcheni, ali pa ndende. Kumacheza ndi amene Mulungu adamanga, amene ziwanda zidawamanga, kucheza ndi anthu amene akuyenda mchitsoka, chitsoka chodzipalira, inuyo nkumakayenda nawo. Mudziwa kale kuti munthu uyuyu salale malinga nkalata ya kusukulu kwache sikuyena kutipitirira pa 500,000, koma 500,000 ndi imene amabweretsa daily madzulo mkamaka kumana pa machansi. Amabweretsa 500 daily madzulo aliwonse pokakumana pakachere. Mudziwa bwino zimenezi. So ngati mumakumana daily pa girita munzanuyi ndi 500,000 yoitenga kuntchito kwake, ndi wobalalika pakati pa mitundu yobalalitsidwa. Amadya zakudya zobalalika, amalandira ndalama zobalalika, ndalitso amene ali nawo ndi wachibalaliko. Inu mukaziphatika kumeneko mpaka mwafika pakuti daily mmabwera 3,000, 5,000, ndayi zina 20,000, ndayi zina sate kumene imene mmayipeza daily yokupasani nzanuyi. Koma ine ndimati nnene kuti pali chibalaliko cha pa verse number 64 chimene akuti adzakubalalitsani mwa mitundu. Ndiso pano mgwirizano wa anthu amene mungagwirizane nawo nthawi zina udzakupangani inuyo kuyendabe m'matemberero, chifukwa anzanu mwagwirizana nawowa ndi otembereredwanso. Tsono chizindikironso china chakuti inuyo mwatembereredwa ndi kukaponyedwa m'manja mwa anthu obalalika. Mubwereza ngati mwadzulo, koma ichi chikulankhula chisoni china chapaderadera chomaziona nokha kuti muli mu chanelo cha anthu otayidwa a mitundu, muli mchanelo cha mitundu cha anthu osaopa Mulungu. Ndayi zina zake tikaweruka kutchalichi tubwera pa khomo tizikhala pansi tonse amene tinakapembeza nkuganizira abwenzi amene tsiku la Sande ticheze nawo, tsiku la Mande ticheze nawo, tsiku la chiwiri ticheze nawo, kuzafikanso tsiku la Sabata la mapemphero. Anthu amene ticheze nawo apa, amenewa ndi anthu a mitundu. Tisamalire kwambiri kukhala m'manja mwa mitundu. Ndikunena pano ena ali m'manja mwa mitundu, banja koma kwa mitundu, munakwatiwa koma kwa mitundu. Musakane chemwali, munamukonda Mnyamatayi koma zizindikiro zakuti kwawo kwa mitundu inu mudaziona. Koma pakuti adabwera atasamba, atachena, atavala bwino, mudabalalika. Lerolo mavuto ena amene tikumva mukundiponyera ku inbox amasauso akubanja, kodi banja limene muli chemwali nkuti pakuti mamuna muli nayeyo ngwa mitundu, na mitundu ali ni milungu yawo imene amayikhulupirira. Mukuyenda m'matemberero kamba kakuti muli m'banja la mitundu. Nsanyengerere pamenepa, palibenso pena pamene ndingadutse, nidutsa pomwepa. M'banja limene muliro ni la mitundu, ali milungu yawo imene amayikuwira m'banda kucha.
ali nayo milungu yawo imene amayikuwira masana, ali ndi milungu yawo imene amayiyendera mitunda italiitali ukayipembeza. Inuyo muli mmene momo. Tsono pamene tikupempherera apa niulandira backfire amapemphero ena kwa anthu, mpaka ntafotokoza kuti komatu kuchoka kwa temberero lanu chemwali muliganizire kuti muli m'manja mwa mitundu, kuti lingochoka temberero lokhalo palokha, inuyo muli m'banja lomwero, muli m'manja momwemo mwa mitundu. Musoweka kuti inuyo mukhale chonyamulira uthenganso kwa banja la mitundulo, kuti likazindikire mulungu amene amachotsa matemberero. Mukupemphera inde zoona kuti amuna anu ali m'matsoka, inunso muli m'matsoka, muli pa gulupu ndinu amayi, mukumva nawo maumboni athu aibu ndinu, mwamuna isafuna nkumva komwe, chifukwa ngochipembezo china, ngochikhulupiriro china. Ndipo zakuti kuli mulungu tikumpembeza leroyi amachotsa matemberero, iwo alibe nazo ntchito, ngakhala atadziwa sagonjera mulungu wanu wachemwali amene mwatumiza chosowa chanu pa gulupu ili. So mati nene mayina amene andipeza ndambirimbiri kuchokera kuzikhulupiriro ndi kuzipembezo zolekanalekana, ngakhale ena osapembeza apereka zosowa zawo kwa brother Twaibu kuti ndiwaperekere pamaso pa mulungu ndi mayina awo. Ndikukuwa ndithu, ndikufuula ndithu, ndikulira ndithu, ndikugudubuka ndithu, ndikugwada ndithu, ndikupumphuta ndithu thupi langa mpaka mutalandira mayankho. Koma nane mayankho amene ndikulandira kwa mulungu ngakuti ena mwa anthu amene mwandidandaulira muli m'matemberero koma muli m'manja mwa mitundu. Ndiye cholinga cha audio imeneyi ikugona pa verse 64, muli m'manja mwa mitundu. Matembererowa achoke ndithu, koma ngakhale temberero ilili chemwali litalachotsedwa pa inuyo, mkadya chani, nkusamba chani, nkagona pati, nkafundanji, mukafunda zovala zomwezo za mitundu, mukadya zovala zomwezo za mitundu, nkakhala kubanja lomwero la mitundu, madzi mkaphika ndino oti asamba akamakapembeza mulungu wache wachikunjayo. Nguyiona nkhani imene ichemwali pano. Iyitu ana inu musayipange underestimate pologalamu iti kupempherera panoyi. Ndiyozama kwambiri ndipo ikufunika kuganiza kwambiri. Ena tisiyidwa, osathandizidwa nawo mpologalamu imeneyi, osalandira nawo ndaliso mpologalamu imeneyi, chifukwa kudandaula tadandauliradi kwa mulungu, koma tsopano malo amene tadandaulira pali zinthu zina zimene zakugwetsani mtemberero, zakuti zilipo zili m'manja mwanu. Sizikuyenda bwino, koma nkaokala muliko mudziwa kale kuti ndi okala imene munayamba kugulitsa katundu wache kuchokera ku ndalama imene amuna wanu anakuwuzani kuti ndakong'ontha ndine. Mukuyenda mtemberero la umasiye wa munthu. Chumacho mukuyendesa ndinuyo, koma nchamasiye, koma dzanja lanu lilipo. Ndiye pamene zinthu sizikuyenda bwino, mukunena kuti Atwaibu tipempherereni chifukwa tikuona ngati mtemberero. Koma kodi mukachoka mtembereroli muli nchani china cha nyuwani chimene mudzichita? Mutuluka muokalayo, mutuluka mgolosala yokhwimirayo, kodi mugumula chigayo cha masiye chokhwimiracho cha matembererocho, mutaya magalimoto amatemberero, kodi mubweza chuma chimene mudatenga mwakuba cha matemberero cha matsoka chimene achaini ake mpaka lero akudandaula, kukudandaula ni diru imene mudapanga. Akulira nzanu mwine chumachi dziko lina malo ena mutampusisa online, kodi inu simunaperekera zida kotero kuti ndalama muli nazozi ndi liwadi ya chipongo chimene mudapanga, laini yakuti kuli ndalama mudapereka ndinu, simudakathyole inde sefa, simudanyamule nawo, simudakabe nawo, koma kuti akuba adziwe kuti pamene popo panali ndalama munali inuyo. Ndamene mudanena kuti mulamu wanga ngolemera, mchemwali wanga ngolemera, nzanga ali ndalama ndinuyo, ku kampani kuli ndalama, ku ntchito kuli ndalama, mwenyeyo ali mmakobira amasunga nyumba amene mudakanena ndinu.
zinakabedwa adi ndalamazo iniyo mdalandira mphoto yakuperekera zida zokuba. Kodi lero chuma chimenechi mapoloti amenewa muli momwemo munatembereredwa nawo pogulira chuma chotembereredwa chimene mizimu yache idakalira mpaka lero, achaina chadakalira mpaka lero. Akudandaula, adasauka, akuyenda movutika, koma zida alipo, achaina cha zimeneza alipo. Mukudziwa inuyo ankolo kuti ngakhale mwandidandaulira lero ulemerero umene mukuti ukuthawu mukuzunzika nawo sudali wa inu, mwini wake ndi mwana akuzunzika ali kumasambabise uko, ali chete, akudandaula. Halija uko kumusi kwa Manase, akudandaula kumusi kwa Maketa, akudandaula kumeneko, ali wempha, ali kupulaimala yapa mtengo wanu, ali ku Grace Bandawe. Lero mmene zikuvuta kusowa visi ya ku Grace Bandawe mpamene kuti mukuti brother Twaibu matemberero ndichotsereni. Mulungu ndi wokhululuka achotsadi zimenezi, koma kodi mukapitilira kuyendesa za matembererozo? Bible pano likuti ndidzakuponyani kwa mitundu. Lero ngakhale zikuoneka zabwino, nzabwino odi lero, koma zikuchokera kwa mitundu, zikuchokera kumwazi, zikuchokera ku madandaulo. Tsono masanano ndimatiti pangeka uniuni wapa verse nambala 64 ndi verse 65. Verse 64 ikunena kuti ndipo Yehova adzakubalalitsani mwa mitundu yonse ya anthu, kuyambira malekezero a dziko lapansi kufikira malekezero a dziko lapansi, ndipo kumeneko mudzatumikira milungu ina. Nili nkhani pano kutumikira milungu ina. Vuto lina limene anthu ena lakubweretsera ni matemberero, mphamvu zanu zikupita ku milungu. Mukugwira ntchito pa kampani, koma imene zolinga za kampaniyo ndikulemekeza milungu ina yake. Mphamvu zanu zikugwirira kulemekeza chinthu chosakhala bwino, kutumikira ni mphamvu zanu ndi nzeru zanu zonse, koma kuyikira mtima ku makemiko obalalitsa wanthu, kukavulira mowa sakumva munthu. Ndinuyo wodziwa kumikisa, mmene mungamikisire kantazi, amikisala akantazi, amikisala ambuye mtengeni, ndinuyo. Tsono mukutumikira milungu ina. Mdalitso tikufuna atidalitsa ndithu, koma ntchito zimene tikugwiranso mu ulendo uwu wa mapemphero, ine sintopa ukupemphererani kaya ndita 12 days ndili pa nsalo, kaya 32 days ndili pa nsalo, mpaka pamene tidzanene kuti amen, anthu amene munatidandaulira mwakwana. Koma mprosesi yakudikirira tipempherere nonse, ndimati ndidzilankhula chimodzimodzi chimene chandikayikitsa kuti chingapangitse kuti msayankhidwe. Number 1, Bible likuti adzakubalalitsani kwa mitundu ya dziko lonse lapansi. Kodi m'manja mmene muli m'manja mwa mtundu wa Mulungu kapena mwa mitundu? Ndiye gawo limeneli ndimayang'ana kwambiri association ya maubwenzi amene tili nawo, amene timayenda nawo, amene timacheza nawo, amene timakhala nawo. Kodi amatilimbikitsa za Mulungu kapena amatiuza mapulani akazembedwe mmene tingakhalire ni zibwenzi, mmene tingabere ndalama za mamuna, mmene tingamnamizire mkazi wathu kumayika laini? Akakuyimbirani kuti ndili kwanu, asisi mvomere. Nabwera atu kunyumba kuno, yaya kodi uli kuti? Nilitu kwa Maijere. Azikomo, ine nakayika kwaimbira Maijere iye zona ali awali apawa ali ndine. Pamene mukudziwiratu kuti kazi wangayo sali kunyumba kwanu, koma nango kuuzani kuti nkakufusani muvomere. Lero mukuyenda mmatemberero angwirizano wa chikunja, pamene mkazi wanga akutembereredwa chifukwa anandinamiza bodza. Temberero limenero likukhuzanso inuyo amene munaperekera nawo zida zabodza la tsiku limene lija. Sakumva munthu. Temberero akulandira awa leroli ndi chifukwa chakuti ankaba ndalama za amunawo, ndipo mamuna anati palibe kanthu, ineyo
mulungu andisamalire ine, tsiku lina azandipatsa. Mbuye walanda anapereka, walandaso chuma, ambuye mukalemekezeke. Ndikuyang'ana tsogolo lina, chinthu chitu chibwera ndi temberero. Temberero limene lili kamabwera, ndalama zimene ankaba amenewa ankakasunga kwanu, ndipo inu ndi amene munkasunga, lero awakuvutika ndi umbetawa, mamuna amene ankagona naye ankafikira ku nyumba kwanu. Ife pokudalirani kuti ndinu akulu ampingo, pokudalirani kuti ndinu amayi achigwirizano, kukudalirani kuti ndinu amayi adolika, tidalibe nkhawa iliyonse mpaka pa muyezo wakuti tidavomereza ndithu kuti kumene akukachezako nkwamayi adolika, not knowing kuti akulu ampingonso amakakumana ku nyumba kwanu na akazi wanga. Lero mmene tsoka la chisembwere minyama ya banja ikwapeza awawa, matemberero aukwati akwapeza awawa, inunso akukhuzani. Baibulo likuti ndidzakubalalitsani koma kwa mitundu a dziko lonse lapansi. Ena muli m'manja mwa mitundu, makampani amene mukucheza nawo ndi a mitundu. Kwa ine ndikati a mitundu ndikunena wanthu osaopa mulungu, amawonjezera kulera temberero lako, amawonjezera kusunga matemberero ako, amawonjezera kulephereka kwa kuchoka mmatemberero ndi mgwirizano. Pamene tikupemphera izi, mupange examine postmortem mabwenzi amene muli nawo, mupange postmortem mabwenzi amene muli nawo. Nimati nene pano kuti muli m'manja mwa mitundu, muliso ndi mkazi wa mitundu, muliso ndi mamuna wa mitundu. Lero lomphawi ubu ukubwera sikanthuke naye. Amayi ankaona ngati mchifundo deira amatapa ufa kuyika mwandiloko kukapereka kwa phawo, amaba ufa kumayika mwandiloko nkumakapereka kwa phawo. Tamverani, kupereka ufa kwa phwanu sikulakwa, koma kuba ufa kupereka kwa phwanu nkulakwa. Ndibwereze chichewa chimveke bwino. Kuba ufa nkuyika mwandiloko nkukapereka kwa phwanu nkulakwa, koma kupereka kwa phwanu sikulakwa. Sichikumveka bwino chichewa. Kuchita zabwino polakwiranso lamulo la mulungu limabweretsa matsoka. Mutumiza ndithu ndalama kumudzi akalandira. Ino amene munapita ni mabanja omwe ku South Africa, amayi akumabasoka ndalama kaja kuphatikiza nkawo nkumatumiza kwawo. Kutumiza kwawo sikulakwa, koma kuba ndalama mobisira amunanu nkumatumiza kwanu nkulakwa. Ndiye tsopano mulungu amayipidwa ndi pamene pali chidetso, mapeto ake zinthu zisikuyenda bwino. Amangoleka mulungu kukhala involved mu zinthu zachisawawa. Nitsindike kuti mulungu to amaleka akachiona chiyanjano chikuoneka kuti nchakuda, akaona nzabwino zikuoneka zakuda, chopereka koma chakuda, chithandizo koma chakuda, chifundo koma chakuda. Zinthu zonse zimene timapanga mulungu amayenera akhalemo. Mbanja mulungu akhalemo, mkudya mulungu akhalemo, mavalidwe mulungu akhalemo, akhalemo zonse. Sono zokhalamozo zikayamba udetsedwa, nchikhalidwe chochoka kuvana otchedwa matemberero amachokapo mulungu osakhalamo. Kutero mmene tikudandaula kuti ntchito siyenda bwino, nkutheka kuti ntchitomo mulungu samakhalamo chifukwa cha mchitidwe wina umene mudautenga kwa mitundu kumayendetsera nawo ntchito zimene mudapeza, kumayendetsera nazo banja, kuyendetsera style, malamulo, nkhalidwe, miyambo ya kwa mitundu, nkukayitenga imeneyo nkumadzayendetsera banja lanu. Kwanzanu amavulana sokosi, inu mwatengera kuvulana sokosi komweko nkudziyikira ku chipongwe. Ziziumveka bwino mmene muchitiramo, zikuonesa kachipongwe mkati, chifukwa mwatengera khalidwe lina la chikunjakunja limene silili khalidwe labwino. Anzanu amati ifetu izi zisitichapa, ine ndimamusiya izi zachape yekha.
inuyo mwatengera khalidwe la achape yekha nanunso mupanga zomwezo achape yekha. Izi achapa yekha ena akuchapati okha izi chifukwa nkhalidwe limene ena achikunja amapanga. Tsono apapa ndikungofuna kuti nsasefukire mopyola muyezo koma ndikuoneseni direction ya kuti ndipo ine ndidzakupitikitsirani m'manja mwa mitundu. Number 1, kodi kumene muli ndikupemphera pempheroli ndi banja loopa Mulungu kapena muli kwa mitundu? Matemberero mukunenawa kuti achotsedwe amuna anu ndinu chikhulupiriro chawo nchani? Chifukwa muzidandaula pano mumavutika nziwanda zochoka kumanda. Madandaula pano matemberero wamuchakachika ni miyambo ya chikhalidwe chakumitundu yanu. Tiyeni tisiye zonsezo. Pali miyambo ina imene imatha kunkankhira munthu kumatemberero. Miyambo koma yokukankhira kumatemberero ndiye inu mumakhala involved miyambo ya matembereroyi, miyambo ya matsoka ikuluikulu ya pa dziko lapansi. Miyambo ya matsoka achina sadaka na nzawo, achina vimbuza na nzawo, nkhani zosausa azimu kugwa azimu, miyambo yogwa azimu yobweresa matemberero, yomatchula akufa kuti ali ni moyo ndipo akufuna ufa. Nkumatenga mbale za ufa ulendo nazo kumanda kukasiya pakalinde. Nkhani zosausa umakawaza mitumbira ufa uja adapereka Mulungu, mwadzitengera temberero nokha. Datapa ufa ulendo ukawaza mphambano pofuna usangalasa mizimu yapakhomo panu, mizimu yakumtundu kwanu. Bazitengera matsoka. Nkhani ija ni imeneyi davala mipango. Pano pali amene adavala mipango ya masiye. Tsiku la imfa kudaveka mpango, tsiku losesa kumanda, tsiku lochoka pakhomo kuveka na mipango ya masiye, kuveka na nsalu za masiye, akuti usira na maina. Nkhani zosausa awa wakhale cheuje kuchita inherit dzina pamodzi nyanga zomwe nzovala zomwe utenga uyende nazo mtsoka lero. Zimenezi masutuke sa zinthu za wanthu okufa zili mmakomo. Tenga nazo minyama, tenga nazo matsoka, tenga nazo matemberero. Intengani sutuke siyazovala inexipa ndi kaiperekeni mwana wawo uja alipo kutsidi adabereka kuja. Uja mdati si wanuyi koma ngwaji mwene yanu amene uja. Audandaula bambo wake adamwalira ndachi mwene anu adamwalirawa. Ndiye ini akamwana amene uja. Tengani katundu kampatseni kaya. Fakudandaula inu yonse meneze mdakhalira nzamasiye nzikudzukulu dzemajekete simungavale nkuvala komwe mundzitengera matemberero zinthu zimene zili zopanda mphindu lomwe mmagwira ntchito iyo. Chimene mdasonkhanisira masutuke sazakufa nkuzisunga nza ntchito yanji? Nza ntchito yanji? Nudziwa ka wadziunjika zili mchigumulamu mwayikayika masutuke simene mudzakufa hadafa cheuje mudakatenga katundu. Mipando ya green iyi mudakatenga kwa malemu cheuje, ngodiropu iyi mudakatenga kwa malemu ngono wanu, sofa yofirayi mudakatenga atamwalira ujeni kekeni. Munapita nemutolera kutere ku nyumba kumadzadza mafiriji 5 onsewa amasiye kumene mdakatolera kudzitolera udzika nyumba. Taona mmene mukalambira. Takwinatu mmatemberero sakudziwa wanthu nsinkumuonekera inu simmene mukadamaonekera. Munthu amakalamba nzaka 45 koma lero taona ni muli kwakwala mdatheratu koma zaka 45 matemberero kaya. Mudatenga matemberero azinthu zina zosafunika chifukwa Bible likuti amenewa ndidzapitikisa pakati pa mitundu. Now mukuyenda mu network ya zinthu ziti za mitundu zakuchokera kwa mitundu, mabizinesi akwa mitundu amayambitsa so matemberero, maconnection koma ochoka kwa mitundu. Khani zimene zindizozama kwambiri, mabizinesi koma ochoka kwa mitundu. Khani zovuta kwa basi. Mayiridwa apakhomo koma achimitundu khani zovuta kwa basi. Timiyambo tosadziwika bwino ta mmakomo koma tochoka kwa mitundu tili pamene popo. Zikhalidwe koma zosapereka ufulu.
zijadza kuti sangasuse mbale mpaka atayamba kususa bambo, imene singathandize kanthu ngakhale nchinthu chimodzi chomwe. Tsono limene lindi verse number 24, koma m'munsi mwa verse number 24 akuti ndipo kumeneko mudzatumikira milungu ina imene simunayidziwa inu makolo anu, imene simunayidziwa inu ndi makolo anu, ya mitengo ndi ya miyala. Mudzatumikira milungu ya mitundu ina, ya mitengo ndi ya miyala. Ndimati nene kuti mmene tikufuna kuchotsa matemberero, tichotse milungu ya miyala ndi ya mitengo imene mwina ndi imeneyo inatibweretsera matemberero. Milungu chikhulupiriro, anthu timapembeza atu koma timayenda mchikhulupiriro za michere, zikhulupiriro zothira michere, zotiritsa vana mchere. Timayenda mchikhulupiriro zosakhala mbwino komwe, zovuta sofotokoza kwake, dzina zoti ungalaulepo zitchula. Kuyenda mchikhulupiriro tisamale kwambiri. Ichi chitimachita nchani? Ana Mulungu timapemphera ndi kukhulupirira pemphero basi, koma kuyikapo mwambo pa mapemphero, kuyikapo mwambo pa chikhulupiriro cha Chikhristu ni ulakwa. Choncho pamene tikufuna kuchotsa temberero, tichotsenso milungu. Anikeresi opatsidwa amene amayimira chikondi kwa inu nthawi ina yake, achaina chadafa kalekale, mmasunga bemphete za amasiye, zimene malingi dzikole, zimene mudavekedwa ndi anthu okufa, azimayi amasiye. Chotsani zimalingi zotayani, zuchedwetsani zimenezo. Simumpeza mamuna ngakhale mpang'ono. Chipiki chala mdayika pa khomo cha malemu amuna wanu, mkamadusa uchiyang'ana misozi mbwedere. Khani zosausa. Tsopano tu chikondi chidatha, pachifundo padatha, chimene chatsalacho tsopano nchipembezo chopembeza mamuna wanu wakufa. Kwakuti daire mkamalo wakuchipinda muyang'aneka ye pamenepo, mugwade pansi mpemphere, chikolona mdachipa chikakolona, chithunzi cha muna nomwalira. Mpaka lero chaka cha nambala 9 mudakalirabe. Kulira nkukumbukira kuti mzanu adamwalira siku lakwa, koma zikafika pomayang'ana chithunzi nkumalira, zayamba kukhala chipembezo chifukwa umasiye uli ni malire. Khani zosausa. Bible kuti chotsani ngakhale milungu. So pamene tikuyang'anizana ndi kuchotsa temberero, amayi ndi abambo, tiyang'anenso gawo lalikulu la mabwenzi a mitundu kumene tabalalikirako. Tikucheza ndi ndani? Lerolo tikupemphererani, koma kodi mukamaliza kuchotsa tembereroli mukabwererananso ndi anzanu yemwe uja amene mumamudziwiratu kuti akati wadya ndi amdiloba? Kodi mukachezabe ndi omwe aja amene mukwadziwiratu kuti ngamadiro amacheka afegi? Ndafo chaletu amenewa. Ngani yovuta kwambiri, yovuta kwambiri kuifotokoza kwake. Mukachezabe ndi omwewo mzanu wakuti mukumudziwiratu kuti amayenda mzibwenzi ndipo sadandaula kanthu ayi, ali m'magulu okwana 10 monsemo amakwanisa 10,000 kusheya, kupereka masheya monsemo amakwanisa m'magulu akwana 10, koma ndalama zachama zitenga kwa azimuna. Mwine kusamala kuti kodi lero temberero likachoka mukachezabe ni omwewo. Verse 64 ikuti ndipo tembereroli ndidzakutumizani, ndidzakubalalitsani m'manja mwa mitundu ya dziko lonse lapansi. So pano ife sitili entitled kucheza ndi mitundu yonse ya chisawawa ya dziko. Ayi, pamene tidatembenuka mtima tidakhala ana a Mulungu, ndipo tsopano popita ucheza timayenera kusankha anthu. Ngati akuti khumudwitsa abulokeni, akulankhula zobwetuka kwa inu, bolokani, yambani ucheza ni wanthu amene angakhale dalitso kwa inuyo. Nthawi zonse akukuwuzani mmene anapatsidwira ndalama mchibwenzi, mbulokeni. Nthawi zonse akukhalira kukukhumbizani mmene foni yayendera, mmene anagulirira foni, amunake sakudziwa ananamiza kuti atola, mbulokeni. Chezani naye ni molekana, chifukwa inu mungayambe kukhala m'manja mwa mgwirizano kucheza na mitundu. Zosatira zache mungayambeso kupembeza mafano. Miyambo
ndi zosatira za temberero komanso zimatha kubweretsa matemberero pakati panu. Mumadziwa kuti miyambo ina ili ndi zodzoladzola, akudzoka ni mafuta, aya akudyesa ni mafupa aotcha nkhuku, mafupa akewo adzikupaka ni paliwombo. Nkhani zosausa kwambiri. Miyambo imakupangitsani kukhala so mmatemberero. Ena mudayenda mnyambo ngati imeneyi. Ineyo mmene ndimapemphera masanawa mpingo wa Mulungu, ndimapempherera zimankhwala zapaliwombo zimene adatipaka. Nkhani zosausa sakumva wanthu. Ndimapempherera nso miyombo. Amaseka wina pamene ndinali naye yaya nupemphera. Yaya Maseka ine nupemphera mmene ndinayamba kutchula miyombo ya Mdzikuta kumene inatayidwa. Pena adatola ili ni wanthu. Idasungidwa naza khali kwina kwake. Nkhani zosausa. Wena wana kuti achira adasambisa madzi amaliro. Asakudziwa muli wakhanda mudasambisidwa zimavuwo. Zimatsoka zodzitenga Mdzikuta mudazitenga mdzilolo za amanu. Nthawi imene mmakula amanu adachulusa zokuthirani, adachulusa zokusambisani. Ambiri ife tutembenuka lero koma tikuchokera m'manja mwa mitundu, tinabadwa kwa mitundu. Mwene timabadwa zambirimbiri zochitika za nthochi, ukatenga zimadothi zimavuwo zoumanda ubwera zimiphika zidali mbwe. Nthawi imene timabadwa ife kukunyika mfika ubatizo dzima ubatizo za Mchikuta zachikuda. Munabatizidwa ubatizo wa Mchikuta chikuda zosambasamba. Sakumva wanthu. Muchaka chika lero mudasenza mapiro mudasenza tsiku limene mudangobadwa. Amayi adapota chimbota chipiro chino nkupachika pakhosi chithumwa chosadziwika kuti mkatimu muli chani. Akatundu olemera amenewo mpaka lero ndinu olemedwa. Mmamva ndi mkamayenda mkati mpanga bizinesi ndi iulemera, mkati mkayembe ntchito ndi iulemera, mkati mpeze banja ndi liulemera. Nchani nanga dzija adamanga pakhosi chakatundu chiya chithumba kabagi mudasenza kaja kafifite nchakuti kakaiji mudayika pampakhosi muli wang'ono kokwi sizidziwika kumene mudadulira. Kaya mudatengera kuti sizidziwika kumene mudatenga. Kaya mudayambira pati sizidziwika kuti mudataya kuti. Komanso sindziwa inu kodi ntchofu adataya ndani. Nkhani zosausa. Adataya ndani ntchofu mchipinda cha manu. Lero tumatemberero wa mchombowo kumene adapititsa manu akudziwa ni iwowo na nkolo wawo. Lero zikuvuta nimpemphera pano kuti Ambuye dzingoswa zingobwerera dzinazi tizinena kuti back to the sender. Munali wang'ono simunkadziwa kanthu. Koma lero mukolola nikudya zipatso za matemberero amavuwo mudasamba nkhata mudanyamula. Dzina dzidali mchunu dzina m'manja. Nkhani zosausa. Nunena pano dzija zidakhotomera mmatemberero pathupi lanu. Lero wabwinobwino saukwatiwa. Lero wabwinobwino sakuyipeza ntchito ataphunzira bwino. Koma ganyu kuli zeyi. Zidayambira Mchikuta. Tulimbana nzimenezo. Mapemphero awa atitengera masiku mpaka pamene tingaone kuti Mulungu akuphwanya miphika ya m'makomo, akudula msinga za m'makosi, akuphwanya nutumbula timabagi timatumba tija ndatheza pakhomo kuti ndizithumwa. Kaya nkati chachani kaya yoyendesa nsanga, kaya zokwawisa nsanga, kaya dzadedede nsanga. Sizudziwika kuti ntchito yake idali chani. Zimenezo nzimenera zika paguwa la nsembe la chipangano cha Mulungu pano pa mapiri akamanda. Mpaka pamene Mulungu angayankhe mapempherowa. Ndi ukaswiri wa inu ndi ine kuunguza mwa Mzimu wa Mulungu. Kodi ndayenda bwanji kuti ndidzafike pano. Matemberero akhoza kuchoka koma mwina mukhoza kukafikiranso m'manja mwa mitundu ya milungu ya mayiko obalalika ku dziko lapansi. Malingana ndi vesi namba la 64 mungayambe kukapembedzaso milungu ya miyala ndi ya mitengo ili tchere m'makomo mwanu imene mwina simuidziwa. Muzisamala na abwenzi wanu.
amakonda mafuta yawa bambo wavutola ye mafuta awa amakatenga tothira nkuthira mmafuta awa akamadzola ino osadziwa mmati mafuta abambo awa mafuta amayi nkhani zosausatu izi zoyambisa mavuto mmakomo tizinsinsi mmalizire mpamenepo pakati pa chikhalidwe cha munthu otembereredwa malo ena amene temberero limabisala ndi chinsinsi nkhani zosausa osafuna kuwulula zowawa zinsinsi kusunga nyasi za dziko lapansi kusunga mapangano a ziwanda ndinu nkhokwe imene ziwanda amasungisamo zinsinsi zawo choncho mmapembeza koma muli nkachikhalidwe kamene simufuna uwulula kachinsinsi zinsinsi zina ndi zotsatira za maphukusi amene matemberero adakusungizani lero gumulani zinsinsizo kuti mumasuke chifukwa deliverance si pamene mukungompemberera munthu chiwanda nkutuluka nthawi zina deliverance ndi mmene iweyo ukulavuliranso zinthu deliverance yanji mpaka lero chimene muli nachocho mudziwiratu kuti mdakaba ndiye mufuna deliverance yanji deliverance tupemphera pano ikhalenso yakuti izidzieni datenga kwa inu ambuye niufunani masule kazibwezeni kumudzi ambuye eni mwana wamasiye katundu iungwako buku la ku banki ndala nda tsiku la imfa la bambo wako lija ni ili eko pita katenge ndalama ndiye deliverance imeneyo mufuna deliverance koma buku la bambo waja mwana wamasiye lidakali ndi inu mdatenga tsiku lija ali khuma kumeneko mayi wake wa bambo omwalira alipe ni wana inu mukungonena kuti tiona lidakalanda mkazi ucha adali oyipa kwambiri akhale thandizo lanu timulole mulungu akhale chisamaliro chathu mpaka tsiku la maomboledwe pamene tikupitirira kupempherera abale ndi alongo amene akuyenda mmatemberero ambuye chotsani matemberero kwa anthu onse pamene mukuti chosaso m'manja mwa mitundu ndi kutikombokera kutikumbutsa kuti tikumbukire pamene pali milungu ya siliva ndi ya mitengo komanso zithumwa ndi zina mwa zimene tidasamba tidakali ang'ono mutichotsere matemberero amenewo pamene tikupembeza tili mkati kukumbukira mulungu mukakhale pomwepo mpaka pamene tizakonjeza pamene tikumaliza ndi kukocheza kuti amen.